This message na to Iyore. Iyore, you say make Bros Enogie come pay you your money. Iyore, you no get right to take that money back. And Bros Enogie no go ever pay you that money. Cent you no go get for that money. Because Bros Enogie no call you, say, "Come help me." He no call you for one day. Na you carry phone call Bros Enogie. Say you wan help am. Vokwe ese no wa uno ese no balue, ese no mama, ese no mo babe uno ma wo ne gya kpon me wo da wa gbon. Vokwe ese no mama. If you know say good wey you wan do give person, person no go fit talk am come out for mouth. It is better don't do it. Iyore, you know how many people wey you don remove food for their mouth? You know how many people wey you remove food for their mouth? I'm asking you. You know people wey be say you don, that is, you manipulate them. You know how many people wey you offend? I'm asking you. But people dey watch you, dey do like this. They cover eye like say they no dey see you. Meme gu we, omo ave mo we go men we kana gu we gwa, we gwa no. Other people go dey hold people money. You say make dem no pay. Ni a ya ya si go ni a mo man ye. Make dem come dey give you. So that make you dey pray for them. Ime prayer no pray ni a. People have helped you. If you want make Bros Enogie return that money to you, the good people have do to you or help they have helped you as well, you will return it. It's 50-50. I no bias. It's 50-50, no bias. Bros Enogie will not return that money because oma ini awe nu dori eni e borrow ama we a abeg borrow me this money, after 2 years I will return this money back to you. Ama to say okay now you come dey ask, Bros Enogie come talk say no go give you. You give him as take I dash you. Why you not ask of the money? Why? Why? They no say una ask because e come out to say, oh, help wey you do for am. If you no want make person talk and come out, why do you have to do it? You do am that time, abagu wan mass. Yes, ese no baluhe or uhu. Make dem say na you good pass. Na make you do am. Because if not, I see no reason say person go do good for you. At the end of the day, go say that thing come give me back. Ome we ya ha. Oh, ome we ya ha. Or make people come dey look you say you are too big. Iyore, pack well. We know you too well. We know you too well, especially me. I know you go reach your pot of soup. I have never one day come out for you one day. Upon all say you don offend me before. I never like me. I really come out, come saga you. But this very one wey you do to Bros Enogie, the thing pain me because why you don do am to other people before. Now you wan come still do am to who? Bro, you lie. This matter we go disgwangwan am, we go talk am the way wey e be. Who wan talk am? Go here, go here. E no concern me. I no see person face. If you come and come saga me, I will come and come, I will come load your SIM card. I go use you do take away. Me, I go tell una say my head as well. Ero wa. Ereri me ma ve gba kakakaka. No be only una word dey im mouth. Word dey another person mouth. For this very one wey dey ground so, Bros Enogie will not pay. Bros Enogie, if you pay, ah, I know say you no be man. I know you are a man. Yes. You stand by your words. Na me dey call you now, Bros Enogie, AKA wise man. You be wise man, yes. Igho ni wasa. The time wey Bros Enogie matter dey come out for social media, you dey talk put, you dey use am carry money enter house. Bros Enogie don use that one too take pay you. For a very long time, Bros Enogie no saga you, no talk to you. But you dey use the matter take dey chop. Collect, take that one, take the 500 euro out of it and bring the banners for us. Bring the banners to Bros Enogie because you don work money wey pass that 500 euro for him head, for him matter. So take that with 500 euro and bring the remaining one for Enogie family. Bring it. You are the one that is still holding them, no be them dey hold you. But when I saw me with social media, as I be now, I do good give person because say the person don make small mistake. I say that good wey I do for you, come and return it. That make me not to be matured. It's not by education. There is what they call common sense. They no dey advise you well. Yeah, come out where, ah, if no, or your mind no dey tell you say this thing wey you wan do so, you know, e no good. I dey ask you, Iyore, e no dey pay that money. No matter how una go do am reach, e no go pay because dash na dash, borrow na borrow. Bros Enogie no borrow money from your hand. So for that reason, you have no right to take that money back. Me, I stand gidigba. Igho ni edi enu e. E will not pay. Dey sweet. I dey be. So, if you dey do something to other people, dey reason am say one day e go reach my turn. Me, I no go fit do wetin you do so, because if I don give person something, I remove mind. I no dey help people for them to come and help me back, or I no dey help people because of what I'm going to gain. I don't do it. I do it because I want to do it. That makes me to be different. Okay? So I no, at least person no dey even pray. May like you go say, ah, maybe like person like you. I'm sorry to say, because why? You no fit do, you do good give person at the end of the day. You say make the person come return am back. Una wey dey talk now, everybody, all the old people wey dey talk put for this matter. Everybody wey don do good for una, una dey return their good back. Anybody wey don dash una something, una begin dey return am back. The one wey people don still dash me, make me too still go return am back. Make we see how e be for body. So if we dey talk something, make we dey talk am well the way wey e be. No use because say me and this person, because say we no dey play, I no go talk truth. If your own come come, you want make people come talk truth. Okay, no. Yen le vieux joueur gbe woto woto. Na so e dey be. Yen o, that is ekenana boyon, o gion my banana boyon, oye gboma. One day, e go reach everybody turn. Na, ojo, ojo, no. E go reach everybody turn. So please, please, Iyore, please, I use God beg you. I use God beg you, Iyore. This thing wey you dey do so, make you go sit down, make you think am. Drink water, make you think am. If this thing wey you dey do, if na the right thing you dey do, ese nu no man we no do riere. Ijore ri gwe jea. Oga imo we na you ye nue. If na me you give, I will not pay you. Because you give me. First and foremost, I no call you. You are the one that called me and helped me. At the end of the day, because I say it out or whatever, you said I should come and give it to you. You go wait the eternity. You no go see 1 cent. I will not give it to you. If you want me to give, repay you back, all the good, all the gift, everything people have give to you as Iyore, you will return it back to them. That is my message for you.